un o lwyfannau mwyaf byd. Llwythi o ddillad a cholir o dan un to. Celebs a dynion hanner noeth! O ydi, mae Close Show Live wedi'n cyrraedd ni to. Reit, fi newydd gyrraedd y Close Show Live a fi derwydd erbyn y map yma. Na gymaint o bethau wneud, lle cael yn hampro, cael yn gwyned i wneud, mynd i weld sioe ffasiwn. Fi mor excited! Mae dros 185,000 o bobl yn ymweld â Close Show Live bob blwyddyn. A pwy sy'n beidio nhw? Mae yna lwythi o beth ar gael i wneud ac i weld yma. Nefoedd! Draw ar lwyfan y cynllunwyr, oedd modd gweld casgliadau fi mewn sioeau ffasiwn yn Llundain a Paris, ond chydig wythnosau nôl. Casgliad yr enwog Vivienne Westwood oedd y cyntaf ar y llwyfan, ac oedd y tartan yn ôl unwaith to. Nes ar y catwalk oedd y cynllunydd o Ffrainc, Castle Bojac, a oedd fel arfer a chasgliad lliwgar, unigryw a llawn hwyl. Sa'n rhy siŵr o'i hats iddo. Yr hyn oedd yn ymddangos yng nghasgliad Missoni o defnyddiau o frethyn wedi ei gosod yn haenau ar y corff. Hefyd oedd pwyslais mawr ar gynheswyr coesau a brichau. Ffordd hawdd o ddiweddaru unrhyw wisg tymor nesaf yw i brynu par o dates gwyn. Y ffwrdd dadleuol oedd yng nghasgliad Giles. Yn bersonol, sa'n fan, ond erbyn heddi mae'r stwff fi yn disgwyl rhywun peth ar stwff go iawn. Uchafbwynt y sioe oedd casgliad Dolce & Gabbana, ac mae'n werth cofio ferched fod y secwynau a'r ysgwyddau mawr oedd yn fasiynol tymor yma yn sicr yn fasiynol tymor nesaf hefyd. Un o'r pethau mae cylchgron Mo yn cynnig i bobl arferol fel fi yw i fodelu mewn sioe ffasiwn. Mae Mo yn fodlon i fi neu heddi, a hon yw'r ffrog i fi'n gwisgo. Fi newydd gael yngholydd i wneud, a mae wedi rhoi fel grip sydd dal y peth yma yn ymhenni, a mae'n mynd mae'r choreographer ni weithio ni nawr, lle ni fod sefyll, lle ni fod cerdded yn ymlaen. Bach yn nerfus yn ymwyd. Iawn, fel chi'n gweld, fi'n barod i fynd, barod ar y catwalk. Mae newydd sbonio ni fynd i gwneud, so cerdded dan lawr y catwalk yn amlwg a gwenu ddel. Fi'n just really'n gobeithio na i ddim cwmpo, so bydd e mor embarrassing. Fi mor nerfus yn aros gan llwyfan ac mae'r eliadau yn teimlo fel oriau. Ond o'r diwedd, tro fi yw i. Give up for Sara, she looks beautiful in this sequin dress that she bought from Bryce today. Bryce is right over there if you want to go and grab it. Kind of a pewter tone, isn't it, Sally? Yeah, I mean, I love these kind of new sequins again. It'll be massive again for spring summer, so you can invest in a dress like this and you know it's going to take. Fi really di wneud rhywbeth i troed fi, bod i troi yn y blinking heels ma. Oedd hwnna'n really da, o'n i'n joio hwnna. O'n i'n iawn? So'n gwybod. Profiad byth gofiadwy, ond fi'n eitha siŵr fod job Kate Moss yn saff. A dyna ni, Close Show Live drosodd yn flwyddyn arall, a do, nes i gadw'r ffrog.